Cawmpai te va hmai ṭhi khum va hau ta ni sala. Keimah hi Hakha holh hi ka thiam tuk lo. Natein Thiang Thlarau nih a ka thuamh hnu lawng ah khan Hakha holh kha ka theih lo kal ah kha amah te i a chuah. Keimah le keimah ka lungfim can ah kha a tlau dih ṭhan. Mah kha si Thiang Thlarau nih a ka thuamhmi lawng te si. E, first night a si ruangah khan tlawmpal te keimah basic te Pathian he zeitindah kai tawn timi te hna kha testimony te mah he kha ka vung ka tuah lai i mah kha Pathian nih a rem ti si ahcun mah chung zongah khan a ka tan piak lai i tuzan chan ah hika lei a rami caah te Pathian nih bia a ka chimhtermi si ahcun mah chungah kha kan lut lai i a ka chimh rih lo si ahcun mah testimony ah khan ka peh chih te lai. A sia cu kan dih lai i Pathian ah thla kan cam lai. Kan thinlung kan thinlung kha Pathian kut chungah kan am lai. Zei zei ruang ah dah hika ah kan ra timi kha kanmah le kanmah checking kan i tuah lai. Zei ruang ah dah Khrihfa kan si grow kan i tuah maw? Kan ṭhancho maw? Bible ca kan re tikah khan zeidah ti? Na biang pakhat khat le an bekmi kha pa ta phe ko yaih to tu ah pa ta phe ko pe ung law. Na biang khat lei an bekmi kha pakhat an bek ahcun khat lei kha va chawnh ṭhan na ti. Chim duhmi cu mah bak kha Khrihfa pawl nih Pathian khamhnak kan theih hnu ah mah kha kan phan ding caah kan kawtung a si dingmi a si. A si ahcun nihin ni chan ah Pathian na Pathian nih khoika lei kawtung kha dah a ka pek? Zeidah ka kawtung a si? Sunday, every Sunday ka kalmi kha ka kawtung maw a si? Asiloah thla ka cammi maw ka kawtung dah a si? Asiloah biakinn kai pummi maw ka kawtung dah a si? Rian ka ṭuan i phaisa tampi ka hmuhmi maw ka kawtung dah a si? Timi kha ṭha te kan i check cin lai. E, tuzan ca zongah thla nan cam lai. Pathian sinah thlacam thla nan cam i Pathian bia nan hal taktak a si ahcun Pathian rianṭuantu timi cu zeidah a si? A sapla bantuk hlong kan si. A dikah cu kanmah kan pumpa pakhat cio kan nunnak nih hi Pathian bia kan hal taktak hnu hlong ah khan Pathian nih cucu mi hna caah cu Pathian nih a thlahmi a si. Cucu ruangah Baibal ca chungah tampi kan hmuh. Minung pakhat nih Pathian bia a hal tuk si ahcu nichuahlei ah a um i nitlaklei Pathian mi hmanh zong kha Pathian nih a kalter ko. Chim duhmi cu pakhat cio bak hi zeituk tiang dah Pathian hmaika ah a yici kan si, very important person kan si timi kha kan i theih hau. A yici tukmi kan si timi kha mu. Asia cu kan aw chuah dik ah thla kan cam lai mu. Hallelujah အဖကိုရောယေရှုတဲ့နဲ့ ယနေ့ညအချိန်ထိ လမ်းပြတော်မူရဲ့ ဦးဆောင်တော်ဖရာကိုရောပင်ဖြစ်တယ်။ ကိုရောရှင်ဖရာ ဒီညနေ့အချိန်မှာလဲ ကိုရောရှင်ရဲ့သားသမီးတို့ဒီ ကိုရောရှေ့တော်မှာတိုးဝင်တဲ့အချိန်မှာ ကိုရောရဲ့နှုတ်ကပတ်တော် စစ်မှန်သောနှုတ်ကိုစားဖို့ရန်အတွက် ကိုရောရှင်ဖရာ မစားတတ်သောသူတွေအတွက် နှုတ်ကပတ်တော်စစ်တဲ့ ကိုရောရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်စစ်တဲ့နှုတ်ကိုစားတတ်သောသားသမီးများဖြစ်ပါမည်အကြောင်း ဒီညအချိန်ကနေစပြီးတော့ ကိုရောသူတို့ရဲ့နှလုံးသားသက်တာမှာ ကိုရောနှိုးဆော်တော်မူပါ။ အဖကိုရောယေရှုတင်နေ ကိုရောရှင်ဖျား ကိုရောရဲ့လူမျိုးတွေဟာ ဘို့ကိုရောရှင်ဖျား ဘာကြောင့်တိုးတက်တာလဲ။ ကိုရောရှင်ရဲ့လူမျိုးတွေဟာ ဘာကြောင့်ကိုရောရှင်က ကိုရောရှင်ဘလောက်ထိချီးမြှောက်တာလဲ။ ဘာကြောင့်ချီးမြှောက်တာလဲဆိုရင် တန်ရှင်တဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ရဲ့နှုတ်ကို အမြဲတမ်းစားတော်သူတွေဖြစ်သောကြောင့်ဖြစ်ခြင်းအကြောင်း ဒီမှာရှိသောကိုရောရှင်ရဲ့သားသမီးကြီးကိုမောင်နှမတွေ နှလုံးသားသက်တာထဲမှာလည်း ဆက်လက်စကားပြောတော်မူလဲ ဦးဆောင်တော်မူပါ။ ကိုရောရှင်ကိုကိုးကွယ်တဲ့ချိန်မှာ idol တစ်ခုအနေနဲ့ ကိုရောရှင်ဖျားကိုးကွယ်တော်သူမဟုတ် အသက်ရှင်သောဖျားအနေနဲ့ ကိုးကွယ်သောသားသမီးများဖြစ်ပါမည်အကြောင်း လမ်းပြတော်မူပါ။ ကိုရောကိုယေရှုတင်တဲ့ ဒီအချိန်နာရီကောင်းကိုပြင်ပေးသောဖျားနာမတော်ပုံကြီးပါစေ။ နှလုံးသားတကားများဖွင့်ဖို့ရာအတွက် ယေရှုနာမအဖြစ်အမိန့်ပေးတယ်။ တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်နေရာယူတော်မူပါ။ ကိုရောရှင်ထက် ကိုရောရှင်ဖျားဦးစားပေးတဲ့အရာများ ဘယ်တော့မှဒီညချိန်ကနေစပြီး ကိုရောရှင်နေရာမယူနိုင်ပါမည်အကြောင်း တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော် သူတို့ရဲ့နှလုံးသားအသက်တာမှာစကားပြောတော်မူလဲဦးဆောင်တော်မူပါ။ကိုရောရှင်တပါးတိတာတင်လိုအပ်သောသူဖြစ်မှန်းကိုနားလဲစေတော်မူပါ။အဖကိုရောယေရှုတင်နဲ့ကိုရောရှင်တပါးတိတာလျှင်သားသမီးတို့ရဲ့အသက်တာမှာရှိနေမယ်ဆိုရင်အဘယ်အရာကိုလိုအောင်မှလဲအဘယ်သူကတိုက်ခိုက်ရဲမှလဲဒါကြောင့်အသက်ရှင်တော်မူသောအဖသားသမီးတို့ကိုတော့ကိုးကွယ်ရဲသောဖရာသခင်ဖြစ်ခြင်းအကြောင်းဘာကြောင့်ကိုတော့ကိုကိုးကွယ်ရဲတာလဲဘာကြောင့်ကိုတော့အတွက်ငါအချိန်ပေးရမှာလဲဘာကြောင့်ကိုတော့ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်အတွက်ငါအချိန်ပေးရမလဲဆိုတာနှလုံးသားတတထဲမှာဆက်ဆေးတဲ့ဉာဏ်ပညာကိုလည်းထည့်ပေးတော်မူပါပိုရပိုရော့စွာနဲ့အသက်ရှင်သောခရိယန်များသားသမီးများမဖြစ်စေပါနဲ့ယခုအချိန်ဟာနောက်ဆုံးသောအချိန်ဖြစ်ခြင်းအကြောင်းသိရှိနားလဲစေတော်မူပါကိုတော်ယေရှုတင်နဲ့ပြုပြီးသားမှုများအတွက်၎င်းပြုနေဆဲမှုများအတွက်၎င်းပြုလာအောင်မဲ့အမှုများအတွက်နာမတော်ပုံကြည်ပါစေယေရှုတင်တယ်လို့ဝန်ခံလဲယေရှုနာမဆုတောင်းဆက်ကပ်တဲ့အဖအာမင်Pathian nih caanṭha hi bantuk i kanmah Senthang lei mino vialte cungah thinlung chungah Pathian nih rianṭuan i mah bantuk caanṭha zong hi kan ngah ka ngah khawh ve mi si tampi kai lawm. I keimah limit nan chia maw zangfah na te? Pathian bia ka chim ahcun keimah hi ka kaa thaw tuk. Pathian bia ka chim ahcun raw ei na i ka duh deuh. Ziah ti si ahcun a yah ta bak a thei taktak mi ka si. A yah ta hi ka thei tuk ruangah kha Pathian bia chim hi i tuk. I keimah hi ka ngakchia te i ka nu le ka pa an thi cang. I ka pi le sinah ka um tikah kha ka pa nih a thih deng ah khan ro a ka vui takmi pakhat te um. Cucu ro cu zeidah si ti sia cu zeidah si ti sia cu ka, ka fanu thla na cam peng lai a ka ti mah te hlong kha si. Ka pa hi Pathian dawtnak a theihnak a sau rih lo. Pathian dawtnak a theih i tompal a theih hnu ah khan a thi. I khuachia tuahnak bantuk khi ti mah bantuk khi ruah lo pi khi sualing te a yong a phing mah bantuk khi um i mah bantuk nih a thi mi si i vum rih selaw mah tikah kha kei kha chim dum cu Bible ca zong ka rel bal lo Bible ca zong khi a hme ngan zong ka thei lo i Genesis cu zeidah si zong ka thei lo Bible ca a kau zia za hrimhrim khi ka thei thei lo mi bak ka si zia ti seh Khrihfa chungah a ṭhanmi ka si lo Khrihfa chungah a ṭhanmi ka si lo ruangah kha zeihmanh ka thei lo maha mah ti kha ka ngakchia te i mi sinah ka um mah ti kha ka ṭhan cho tikah khan keimah kha ka lung a fah caan ka ngaihchiah caan zongah hohmanh zim phun in ka neih hna lo i ka pa nih a ka rohmi bia pakhat te i Pathian sin hong ah kha yin ka phunh peng. Pathian hi hodah a si zong ka thei lo. Pathian an ti ko na te i ka mit nih a hmuh khawhmi Khrihfa chungah khan Pathian hi strong a si, authority a neihmi a si timi kha ka hmuh bal lo. Tikah kha Pathian cu normal si ti bantuk hi ka rel. Tikah kha Natei yin cu ka phun i yin ka phun ka thinlung tak i yin ka phun i mah ti khan ka ṭah i ti khi ka um peng. Mah ti khi ka um peng tikah khan Pathian nih lam a ka hruai i va ka neih ni va ka neih zong ah kha Pathian nih nayi pali zingka nayi pali ah kha a ka tho peng. A ka tho i ka fanu Bible ca ret an kan chimh lai a ka ti. I cauk kha a ka lakter note te kha note i khan na ṭial lai ka ti note le pencil kha a ka lakter i mah te ning kha Pathian nih kha Bible ca ret an kha a ka chim. Isaiah lei i bikin a hram thok ah a ka cawnpiak mi ka si. E, mah dih hnu ah kha Bible ca rezia ka thiam. Bible ca rezia ka thiam i mah ah kha Pathian he bia kan i ruah khawh. Mah le Pathian nih khamhnak na co timi te hna kha tete te hna a ka pek. Tete te hna kha vancung ah kha tuu fate kha a ra i mah kha na cit lai timi hmehchunhnak khi ti a tampi a phunphun in a ka pek. I mah ah kha ka um i Malaysia ka phan i Malaysia ah kha Pathian he biatak te i ka chim bantuk i Khrihfa kan si ko na te i Pathian he strong relationship timi kha ka hmuh hna lo. Le Pathian hi power a neihmi si ti kha ka hmuh lo tikah kha ka zawl ṭhan. Pathian bia le ka zawl ṭhan i 2010 ah khan US ka phan hnu ah 2010 ah khan Pathian nih kha ka nu hmang i khan a ka auh. Keimah hi pakhat chuah te ka si. I ka nu hi a nung lio ah khi a ka theih pah theih lo pah te khi um a lung kha a fim lo. Mah ti khan a um tikah kha zeidah si ti sia cu he ah a tlami kha ka hmu ka fapa a hniangpa ka poi a leipa ka poi lio ah khan si mah kha he ah a tlami kha ka hmuh i vancung ah ka kai lai ka ti i cu a ka dawh lengmang mah ti ka hmuh tikah khan ka lung a fah tuk i zan thum zan thum tiang kha saṭaih i ka hmuh tikah kha ka lung a fah tuk i Bawipa ka nunnak ka la law ka ti fa ka poi lio si raw ka ei ti lo raw ei lo bak i ka seng kho cang ziah ka nu a nung lio hmanh ah ngakchia ka si fanu pakhat te a ka nei i zeihmanh ka zoh manh lo ka nu hi buh hmanh facang thawte chummi hmanh facang chummi hmanh khi ei bal lo i mah bantuk i a bawa a simi ka theih ko na te i zeihmanh ka zoh manh lo tikah ka zeirung ah dah hera tla ka ti cang i ka thin hung tuk cang i ka nunnak ka la ka ti i heram ka phan lai le vanram ka phai lan ka thei lo ka ṭih ti lo zeirung ah ka nu mi pe cian a kawl i mi pe man ki a chum i ei bal lo Mah bantuk i a ummi her ah a tlami a ka hmuhter tikah khan ka thinhung tuk. I mah ti khi ka um tikah khan zeidah a si ti sia cu ni thum zarkhal rawk ul ka vapa hi a thei lo rianṭuan ah kal i mah kha ka paw he ka khu ka bi thla ka cam. I zeidah si mah ti khi ka um tikah khan zarkhat chungah khan Pathian nih kha bia a ka chawnh. Zeitin ah bia a ka chawnh ti si ahcun Jesuh Khrih nih kha Peter a auh lio kha Jesuh Khrih nih Peter nih kha Jesuh Khrih vailamtah chung a tar hlan ah kha cu kan daw tuk na thihnak ah ka thi ve lai te nate i Jesuh Khrih an tlaih le cangka ah khan khoika dah um ti sia cu a tlau Jesuh Khrih man kha ka thei lo ti voi thum tiang a hlawnh mah tikah khan mah dih hnu ah khan Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan hnu ah khan Jesuh Khrih nih kha a kawl ṭhan tikah kha Peter na ka daw maw a ti voi thum tiang a hal tikah kha A voi thumnak ah khan Jesuh kan daw cu nangmah nih pe na hngalh ko cu a ti. A thinlung tak i a ti tikah kha a lungthin a kekkuai. Cucu tikah khan Pathian nih khan Jesuh Khrih nih khan keimah kha ka hal ve. Na ka daw maw ka ti. Voi khatnak ah kan daw ka ti. Fawi te ka ti. Voi hnihnak ah ka hal ṭhan na ka daw maw ka ti ṭhan kan daw ka ti. A voi thumnak ah cun na ka daw maw a ka ti ah kha ka leh manh hlan ah khan keimah ka nunzia a ṭha lomi Pathian nih a duh lomi nun ka tuahmi thil vialte kha a ka hmuhter ṭhan dih. A ka hmuhter ṭhan tikah kha ka fa na ka daw taktak ka si ahcun cucu thil na hi keimah na ka pek siang lai maw ka ti tuak mah. Pathian nih keimah nih ka tuahmi a ṭha lo Pathian nih a duh lomi keimah nih cu a ṭha ko ka ti Pathian nih a ṭha lo a ka ti ziah ti seh cu a taktak ah cu keimah ka pum ca zongah a ṭha lomi si cucu vialte hna kha Pathian nih na ka pe siang lai maw a ka ti tikah khan fawite i answer ka tuah khawh ti lo taksa nih kan duh tukmi thil kha mi va pek kha a har tukmi si kan duh lomi va pek va ṭhenh kha cu a fawi tuk ka thinlung te i ka vama nih a theih lai lo ka duh taktakmi thil a ṭha lomi thil mah vialte kha a ka hal taktak tikah kha kan daw ti i answer kha a fawi ti lo biatak te khua ka tuak taktak cang mah dih hnu ah khan ka lungthin kha a kekkawi dih i Jesuh Khrih kan daw ka timi hi ka lihmi pei si hi timi kha kai fiang mah dih hnu ah ka cu kan daw ka ti Mah dih hnu ah khan ka daw kan daw ka ti hnu ah khan Pathian nih ka thinlung kha completely bak i change a ka tuah dih. Upside down bak i a ka tuah tikah kha zeidah ka hmuhter ti si ahcu minung a tampi especially ah upa cia paw a tampi line up an tuahmi he cungah kal dingah line up a tuahmi bak kha Pathian nih a ka hmuhter. Ka fa zoh hna hmanh a ka ti. Na nu cu a thi cang i na nu caah khamh khawh a si ti lo ee ka ti. Sihmanhsehlaw zoh hna hmanh a ka ti. Mah pawl hna hi he ram chungah line up bak an i tuah ee ka ti. Cucu ruangah mah hna caah khi ka thawngṭha na chimh khawh lai maw ka ti. Mah dih hnu ah ka cu Pathian nih zangfahnak thinlung a ka pek i ka nu ca ka ruahmi kha a tlau dih i mah vialte caah ka nun hau timi kha Pathian nih ka thinlung kha a ka thlen ṭhan. I mah dih hnu ah kha Pathian nih thathum chung inn kum ah kha training a ka pek. I inn chungah kum i mah bantuk vanpang ah khan Pathian nih ca a ka ṭial piak. Ca a ka ṭial piak le mirang sinah mission na ṭuan lai. US ram i mi vialte caah mission na ṭuan lai timi yupa yung te hna kha a ka pek thuahmah i ka mang zongah kha mirang holh kha a ka chimh thuahmah. Mirang holh a ka chimh i vision nganpi a ka pekmi um i Pathian nih thil tuah ding khi a phunphun a ka chimh i a hmasa ah kha keimah hi ningzah pang tukmi ka si. Innchung lawng ah ka um mi he zong bia chawnh ka duh tuk lo. Innchung lawng ah ka um peng i movie ka zoh i ka um peng. Inn zong ka thianh lo. Ka vapa nih raw chuang rian a kal, kei cu inn ah ka um, zeihmanh ka tuah lo. E mah ti khi ka um tikah kha Pathian dawhnak biatak ka theih hnu ah kha Pathian nih kha Thiang Thlarau nih kha tanhshe na tuah hau timi kha a ka cawnpiak. E zeidah si, pum tanhshe ye body tanhshe kha na tuah hau timi kha a ka cawnpiak. Tha thu a ngah lo timi kha a ka cawnpiak. E to be honest, biatak te kan chimh hna sia cu ha ṭaih ka zuam lo tikah kha ka ha ka ṭaih lo ah cu keng hngilh khawh ti lo. Zeituk ka mit a ku zongah ka philh lai ka ti, ka philh kha kai zuam zongah kha Thiang Thlarau nih kha hngilh te a ka pek ti lo. Zeituk ka mit a ku tu ka mit ka chimh le cangka i ka lung a thi cangmi a sinh bak kha ha ṭaih lo ki it ah cu a ngah ti lo. Ka chim duhmi cu Thiang Thlarau hi a fimmi a si timi kha ka chim duhmi a si. Cucu Thiang Thlarau ka co hnu ah kha Thiang Thlarau nih lu a sinh a ṭan timi kha a ka cawnpiak. E mah le bia tampi a ka cawnpiak. Thathum chung training cu Pathian he training a kal bami nih cu nan fian ko lai. Pathian he chikkhat te hmanh khi Pathian kodan bang nih chikkhat te hmanh khi training an pek si ahcun Sianginn ah thlakhat na cawnmi nai fiang khawh lomi kha Pathian he cu chikkhat te bak ah amah te i a fiang cawh khuaruahhar bak si mah khi. Amah te mah auto bak i a shin i hohmanh i simpiah hau lo. Nangmah le nangmah zong khi nai si te lai mah tikah kha amah te lungfiang e a lungfiang tuk ti cu ka chimh khawh ve ti lo. Keimah le keimah zong hi ka khuaruahhar caan tam tuk. Le Pathian nih mah ti kha training a ka pek. Le Pathian nih mi sinah a ka kalter. Zeidah si, Khrihfa upa bantuk sin zongah kha a hniangpa ka poi lio zongah a ka kalter i ka kal lo a si ahcun ka ke a phing. Pathian nih a ka timi cu nangmah cu nehchih i firmi na si a ka ti. Na duh zong duh lo zong ah na ṭuan a hau ka ti. Keimah hi kai nuamh bikmi cu Pathian rian hi a hmasa ah cu si lo. A dang paw i normal minung bantuk i esase um nauk be a va ṭhu ti bantuk hi a nuammi ka si, a duhmi ka si. Mi he zong va chawnh va bia hau lo, keimah te ka um khawh ti bantuk hi a ummi ka si. I nate i Pathian dawhnak biatak ka theih hnu i a yah ka theih hnu ah cu zeidah si ti si ah cu Pathian bia ka chim ah cu ka paw a khim peng, ka khuaruah bak ha. Ka fapa thlaruk a si ah khe a niangpa Pathian i Iowa ah khua ka tlunter. A ka tlonter bak ah khin kanmah Merulo i cu 12 hour 13 hour hrawng kan mawng ngakchia he kan si. A ka zultu ka nau Tungin Kue nu nih a kan zul. Mah kha ka fa hi ngakchia te si rih. Mah hman kha Pathian nih a nai tuk bak ah a ka khansater. I ka phan zong ah ka ba lo. I mah bantuk hi Pathian nih a ka tuah i mah kha mi sinah ka kalter ka kal lo ahcun ka ke phing. Mah le Pathian nih keimah hi a hmasa gift a ka pekmi cu zeidah a si ti si cu counseling lei khi a ka pek. Atu Bible ka kai zong ah kha mi cia kha ka thlen i counseling lei kha ka tuah ṭhan. Ziah ti si cu atu ni hin ni tiang ka umnak khua zong ah counseling ka tuah hna. Pathian lei i tha a demi pawl mah le nu le va kal zong ah siseh Amerilo ka um lio zong ah Pathian nih a tampi a tuah i Pathian nih a ka chimhter lo ah cu ka chimh khawh dih lai lo i a ka chimhtermi point hong kha ka chimh la. I Pathian nih a tampi keimah ka nunnak ah thil a tuah i khuachia ca khuachia nih a tuahmi ca thlacam ding ah khan voikhat cu keimah first experience te mah kha a si tikah kha ka ṭih tuk e pakhat nu siama pakhat nu nih kha thazaang a ka pek ngai na ṭih lai lo na tuah lai ka ti mah tikah kha keimah cu ka ṭih tuk i zanlei hrawng ah thaizing zarhteni ah kha thla cam piak ding si biakinn ah kan i ton lai kan ti ka ha kha ka ṭaih thuahmah lio ah kha ka ṭih tuk tikah kha Pathian nih ka thinlung kha ka thei i tari a ka letter kam a phame kan um lio ah si a phame ingta kha a hme te si na te zeitin ah ka tla timi kha ka thei lo ka lu zong a kuai lo ka lu zong a fah lo na te tari ka le tari ka le tikah kha ka vapa nih kha thong kha a thei i a hmai ah kha a ka dawh hlei staircase pong ah khan te Mah pawng ah kha a ka dawh i mah kha ka itter i ka thian khi vung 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 a chuah. A chuah i aw ka chuah bia ka holh i ka ti hal tuk ka ti i ka aw kha a thang ti lo. Tikah kha ka thi cang rua ti ka ruah i ka thinphang tuk i ka thinlung te i thla ka cam i ka mitthi kha tla. Bawipa zeidah kai cang ka ti. Bawipa thazaang ka pe ṭhan ka ti. Ka thiam bak he vung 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 a chuahmi mah man ah mah ti kha thla ka cam tikah chikkhat te one second one minute second ah kha vung bak i thazaang kha ka neih caw i ka tho ka tho caw ka tho tikah kha inn ah khan ka kun i ka khuk ka bi i thla ka cam Bawipa zeidah kai cang e ka ti. Ka pa nih a ka timi cu zeidah ka ti ti seh cu ka fanu zeidah na ṭi a ka ti. Keimah nih pe kan umpi cu a ka ti. Hallelujah. Pathian nih kha cucu i aw thawng cu a ka chimh le cangka i vawlei cungah keimah hi ka ngan bik ka sang bik rua ti khi keimah le keimah bak hi zumhnak bak hi a rung chuah. Ka pum khi a ngan tuk nganpi ka si timi khi a rung chuah. Tikah kha confident kan neih ning cu zeihmanh ka ṭih lo. Mah bantuk hi Pathian nih a ka tuah. Mah hlan zongah kha Pathian dawtnak biatak te i Pathian he keimah kha surrender ka piah i ka duhmi vialte Pathian nih a ka duh piah lomi vialte thil ka pek dih i mah ni thawh in cu ka life kha completely change a ka tuah bantuk i zan ah khan satai i zan thum tiang kha khuachia mi ta supaw kha an ra. Khuachia first ah khuachia family an ra, mi ta su an um ve. I a pahnihnak ah kuzale an ra, bawi ah kuzale, a pathumnak ah a bawi bikmi he ton ding kan si. Mah kha kan i ton rih lo tu tiang hi. Mah sin hni tiang cu ka ton cang hna. Amah nih an power kha an chuah ve. An power kha an chuah ve i an ṭhawnnak i a ka tuah ve. Tikah kha Pathian nih vainam kha a ka pek. Vainam a ka pek i cucu vainam in cu ka tuah ve hna tikah kha an timi cu mah nu hi Pathian fanu taktak an si kan tei ti lai lo an ti. Khuachia nih hi test a kan tuah ve. Tikah kha Pathian fale taktak kan si le si lo kha a kan hngal. Cucu tikah kha mah ni thawk i cu khua tlonnak ah ka kal lai ka ti si ah cu ka mang ah kha Pathian nih a ka hmuhter ṭhan cang. Khua tlonnak ka kalnak dingmi khua ah khan khuachia kuzale pawl kha an um i mah be pa wun chin i khua paw i khuachia rianṭuannak mah paw kha mah a cung mah pakhat te leader ka ti lai ma mah khua chung i ummi leader cungah kha power kha an pek dih. An pek dih tikah kha Pathian fale na Pathian bia tak ah fu ko tuah khawh lo nak ding caah kha phunphun hnau siah hmui kha strong an si khawh hnak ah caah kha mah kha bir amh an i tuah ve thazang an i pe ve. Cucu vialte hna kha a ka hmuhter e ka ton lai dingmi thil zong kha a ka hmuhter thuahmah e. Cucu tikah kha Pathian nih a tampi lam a ka hruai i Pathian cu a fimmi Pathian a si bantuk i kanmah nih zeidah kan ton lai timi zong kha a hngalh dih. Keimah ka Pathian nih a ka timi cu biakamnak a ka pekmi cu ka fanu ka ti na kalnak paoh ah keimah ka dir peng lai ka ti. Amarillo kum zongah khan Pathian bia ka chimnak ah siseh kan khua zongah kha keimah a ka hmu bal rih lomi mi cheukhat hna nih Pathian ka sinah ummi te hna kha an hmuh i amah nih a ka chimh chun maw. Mah le chun ah khi ngakchia hi ka si ko na te kei cu thlacam i ka um peng. Chun ah khi mi va leng na i cu kei cu Pathian bia he ruah ka duh deuh. Pathian he bia nai ruah ahcun Pathian nih a secret vialte na cung i planning a neihmi vialte kha an chimh dih lai. Pathian sinah na phan a si ahcun awka thummi hlong te na theih lai. Mi sinah na phan si ahcun an thinlung na ton lo hna si ahcun na chiatnak hlong te kha an chimh ko lai. Cucu ruangah ha keimah cu ka timi hna cu Pathian sinah kun u, na chiat zong na ṭhat zong na thinhung zongah Pathian sinah Bawipa mah nih mah nu mah pa nih cu mah ti cun a ka ti ka duh lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah na duh bang si ko seh. Nangmah nih zei bantuk design in dah nunter na ka duh? Mah kha keimah ka nun man cu si timi kha ni kong ah kan cheuh lengmang hau. Keimah ka nunnak zongah Laimi ah kal suami tampi ka hmuh hna. Tikah khi Bawipa sinah ka pa sinah kha ka chim i Pathian hi keimah ka pa a zim bantuk i very close a nai tukmi bang hi ka khansa ka khuaruah bak kha mah hi automatic bak i um i amah le mah khi tayo sin um ka phe sia zong ah khi a phe khawh lo. Pathian lo i ka um lai mi bantuk i ka um lai ka ti zong ah a ngah lo. Thla ka cam zong ah mi sawsawh i ka cam la a ngai hna ngei a that zia i ka cam la a ngah bak lo. Zia Pathian cu zeidah kan ti Bible ca chungah Pathian cu na wingi ne la kaung tessa ne la kaung ko kwe ya mi ti na thinlung dilah na thlarau dilah bak i Pathian cu bia a duhmi Pathian a si. Cucu nih khan ka thinlung bak kha Bible ca le Bible ca bak kha ka thinlung chungah a ra lut thuahmah. Ka re rih lomi Bible vialte zong kha a word vialte kha ka thinlung ah amah te a nung thuahmah hna. Nifate ka nunnak alive a nun cucu Pathian bia bak kha ka chung ah kha a nun thuahmah i tete bak kha a piuh thuahmah. Bible ca ka re tikah khan zeidah ka hmuh? Keimah ka nunzia, keimah ka thinlung ka neihzia kha Bible ca chungah ka hmuh ṭhan na. Tikah kha wow, wow ka ti peng. Zeidah keimah nih Bible ca ka re i kai zuammi kha si ti lo. Ka chungah Thiang Thlarau Jesuh Khrih kha um tikah kha amah Jesuh Khrih kha ka chungah a nung tikah kha zeidah a tuah? Amah lila nih bia a chimhmi kha a zul thuahmah hna. Mah kha Pathian nih a kan duhpiakmi kan si. Cucu ruangah kha tuzan i a rami vialte hna Pathian sinah zeituk tiang le ve dah kan si? Last year kha zoh hmanh. Last year ah kha mi pa zeizat na ngaithiam na? Pathian nih zeidah ti? Simpolu nih zei bantuk tiang dah taih hmu a kan tuah, encourage a kan tuah, zeituk tiang dah a kan tuah? Nanmah le nanmah nih nin daw lai, dawtnak leiba nan neih lai lo, dawtnak nan tuah lai, nanmah le nanmah nan i ngei lai. Cucu pa nih a duhmi si ti bantuk te hna a tampi ṭhatnak bia lawng te a kan chimh. Mi nih mi sin ah khan ṭhatlonak mi din na zoh ahcun zeidah te lai na nong cang te hna a ti, na sual cang te hna a kan ti. A si ahcun Moses nawlbia na i Jesuh Khrih nawlbia hi a hal deuhmi a si. I Pathian nih voikhat cu akata kawngkin le kha akata kawngkin cu van le lei van cu kan phan bal lo na te i hiti kan zoh i van ti khi tampi nih te chim si makha mi yong ko u law van le lei karlak ah kha Satan rianṭuantu pawl hna kha a ka hmuhter hna. Pathian nih keimah hi Satan rianṭuannak zong a tampi a ka hmuhter. Mermaid timi kha Yetumah. Yetumah kha mino pawl nan zoh men lai. Yetumah kha nan theih duh ahcun Pathian sinah thla va cam u mermaid. Thla va cam u zei bantuk minung dah an si timi kha. Yetumah kha akata kongki i evil spirit pawl hna kha zeidah si ti si cu angel bantuk kha an si. Angel pawl kha an ngan tuk i an vainam bak hi a sau ning bak cu a ngan tuk. Mah pawl hna kha a ka hmuhter. Mah cu zeidah an ṭuan ti si cu Pathian sinah biatak te i thla kan cam khawh lo nakhnga. Tahchun ah nan ngia bal maw? Na khuk na bi atu cu ka Syria tuk cang lai. Biatak te thla ka cam cang lai na ti le cangka ah kha ayo a hnau she kha a ra me a ra lai. Cucu zeidah si ti cucu zeidah si akata kawngkin timi ti Pathian nih mah ti kha sakalong kha a ka pek i mah ning kha ka chimhmi a si. Akata kawngkin lei i evil spirit angel four angel pawl te mah rianṭuantu hna nih kha Pathian sinah biatak te i relationship connection kan neih si ahcun na pa nih an dawhmi a yah ta kha na theih taktak sual lai timi kha a ṭih tuk. Na pa nih zeituk tiang na ong min seh timi an duh piahmi Satan nih hneksat i Satan bak nih an hremmi bak kha phunpiah an duh dih. Mah vialte hna kha cucu evil spirit nih kha four angel pawl nih kha zeidah si destroy an tuah peng strong relationship na neih khawh lo nak ding caah kha a kha phunphun i a ra peng. Cucu caah kha mah kha kan theih hau. Cucu Pathian nih a ka theihter hnu ah ka cu ka duh ti lo, leh ka khan ti lo. Satan rianṭuan ah hi a tampi a ka hmuhter ruangah khan kei cu Pathian thangṭhat zongah sawsawh thangṭhat ka duh lo. Satan maw dir ka riam te lai, ka Pathian maw a ngei ka chiahter lai. Khoika dah kai thim lai. Mah hlong kha si. Cucu ruangah kha zeidah si ṭhan ti sia cu Pathian nih kha voikhat cu raw u thlacamnak ka kal hlan ah Amarillo kum ah khan si. Ka kal hlan ah khan si pakhat zan ah khan Pathian nih kha nu le va ai ṭhen dingmi pawl kha a ka hmuhter. E pahnih pathum a ka hmuhter cang i pakhat te lawng ka chimh lai i e zeidah si ti sia cu a nupi nih kha a va kha thi te i kaltak ai tim. A vapa nih lungwah bak a thei lo. Keimah zong nih kha mah nu cu ka theih ko na te i kanmah kan umnak hi a lam hla tuk cang i zeidah si phone zong kan i chawmh bal hna lo. Kei hi ka ti bantuk i Amarillo zong ah ka kong hal hna u law an theih la. Mi he khi a len tlon tukmi ka si lo. Tikah kha a herh lo ah cu i lo Pathian don ah biatak ka theih nu chin chin ah cu mi he a can ka pek i cu power ka neih lo ka ti. Mi he bia kai chim de deuh ah cu ka palh mi a tam de deuh i ka ṭam phu kha a ciah de deuh. Cucu ruangah Pathian he a can ka pek deuh ah cu mi he chikkhat te a can ka pek te ka power ngan tuk. Cucu cucu secret kha ka thei cang tikah kha cucu Pathian ani peng hia pe ṭha deuh cu cucu amah kha kai thim deuh. Mi sin zong ah bia tampi ka holh duh lo. Mah tikah khan Pathian nih kha mah ha a ka hmuhsak i thlacamnak ka kal hlan ah kha phone ka chawn. Phone ka chawn i amah kha khuaruahhar ngai amah kha office ah rian a ṭuanmi a si mirang holh thiammi a si. Mah kha ka sinah kha a ra a ra i zeitin ah na theih e ka ti. E aw kei cu ka theih lo e ka ti keimah cu kan theih lo. Pathian nih a ka chimh i mah kha ka theihmi si zeihmanh ka theih lo ka ti. Aw sima zeitin ah an chim a ka ti. Pathian nih a ka chimhmi detail bak ah kha ṭha te i ka chimh dih ka chimh dih tikah kha a khuaruahhar ngai. Mah tikah kha Pathian bia Pathian nih kha bia chimh ding kha counseling tuah ding ka counseling tuah ding pawl kha bia kha a ka cawnpiak cang. Ka hmual kal ah kha Pathian nih bia a ka chiah piak cang i ka chimh ka chimh tikah kha zeidah ka hmuhter ti si ahcu. Pathian bia ka chim thuahmah lio ah khan thlarau mi te kha khuachia pawng kha ka hmuh hna. Pakhat le pakhat rem lonak a tuahtu khuachia pawl hi mi nganpi an si lo. A kan nemmi a nemmi pawl an si. Khuachia pawl kha an i khat cio lo. Khuachia pawl kha an i khat cio lo. A kan nem tukmi nih kha bia a tuah khawh ning cu a kan nem tukmi pawl kha a ka hmuhter i ka thinhung chinchin cang. Ka mit nih hmuh fawn tikah kha thinhung lo aw a ṭha ti lo. Ka thinhung tuk i amah nu kha ka timi cu khuachia a kan hmete mi pawl nih pei nu le va kal ah nangmah nih na duh lomi bia chim ding ah pei na vapa pe hman cu na vapa nih cu an daw tuk an daw tuk an daw tuk ruang pei an ṭhit cu cucu mah cucu mah mah khuachia nih pei a kan nem tuk mi nih pei bia an tuak mi si cu mah bia maw na ngaih hna lai na vapa maw ka ti. A thinhung tuk cang. Mah tikah kha mah kha bia kha kan i ruah kan i ruah i thla ka cam thla ka cam piak thla ka cam piak nu dih hnu ah kha ka thinlung ah ka lu cungah kha a pu kha a ra e ti a pu kha a ra i ka thin ah khan a ka tonh e ti a ka tong tikah kha ka ka zan dih ti ka va cung i ka lung a fahnak vialte kha a tlau dih ka ti tikah kha thla ka cam piah nu dih nu ah khan a ka timi chinchin nu ka va cung i ka lung fahmi kha khuakhat ah kal dih e ka ti ka thei lo ka ti a um ti lo ka kawl i ka hmu lo ka ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian sin i a rami ngaithiamnak timi cu na kawl zongah na hmuh lai lo. Minung sin i ngaithiamnak timi cu voikhat voihnih voithum a re lai. E ai thuh lai. Hiding play a nei. Pathian sin i a rami ngaithiamnak timi cu completely bak i a tlau. Mah minu cu Nau sungah kha khuachia nih maw mah ti cun a ka tuah an ning hmanh zak lo i an bia chim ka ngai ti lai lo ka ti. Ngai phu an si lo ka ti. Keimah zong nih ngai phu an si lo mah paw hna kha ngai lo ding a si ka ti. Mah dih hnu ah ka cu ka vapa le chungkhar caah khan Pathian bia chimh ka duh tuk ee ka ti. Pathian nih a ka nu saw tuk ee ti. Mah ti kha Pathian nih kha a nunnak ha a thlen. Tikah kha atu cu ka seichiah tuk cang. E mah lawng man selo Pathian nih tampi mi cheukhat hna cu company ah an i si i pakhat kha zeidah si rian phuak ding ah te a chini bawa sinah kha a phan ni si pakhat nu nih kha Yungcho sinah kha mah kong kha pakhat nu kong kha a chimh sia cu pakhat nu kha rian phuah ding si kanmah Merilo ah cu Tyson hong kan tauh mi si tikah kha rian mah rian chung i phuah si ah cu inn bill te hna kha pek khawh si ti lo rian um lo mah company pakhat te lawng u mah babuah kha si i pakhat nu zong cu Pathian bia i ka chimh lengmang mi si Pathian nih nu le va an i ṭhen deng zong ah khan Pathian nih a ka hmuhsak mi si mah tikah kha Keimah ka nunnak chung zongah ha Pathian Jesuh Khrih kha hmuh lengmang. Mah tikah kha mah bantuk a sin a phan ah kha amah nih tete ka khan ṭhanmi a ka timi cu chinchin nu ka ti. Mah lio ah kha ka thinhung tuk bia a si lo si lo i a ka a chimh i ka ṭaing lai ka ti amah nih office nih a ka hal cang ti ka chim ka khat te ka chim ah cu rian bak an phuah ding si ti ka chim lai ka ti ah khan he ti Ka mithlam bak ah kha nangmah kha na ra ee ka ti. Nangmah kha pyung pyung le te na ummi ka hmuh tikah kha ka ngeih a chia tuk i zei tuk i na thinlung i zongah na mithmai ah kha zeitik hmanh ah mithmai chia na um bal lo. Jesuh Khrih a hmuisam bang na kem peng i zeituk tiang dah Jesuh Khrih nih a kan daw timi kha na mithmai ah kha ka hmuh tikah kha ka celh lo i ka tuah ngam lo ee ka ti. Pathian nih kha mah bantuk i Pathian nih a tampi rian a ṭuan. I chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian bia tak kan thei taktak a si ahcun Pathian nih hi kanmah kan kong hi mi sinah a thanh dih. Kanmah nih thanh a hau lo. Nangmah nih na tuah khawh ruangah si lo. Moses tuanbia te hna kha ho nih dah a ṭialter? Ho nih dah Pathian Pathian nih ho sinah dah rian a ṭuan? Zohhmanh u, zumh awk tlak lomi sinah a ṭuanmi an si lo. Ca ṭialtu, Baibal ca ṭialtu pawl hna kha zumh awk tlak lomi an si lo. History bak ah khan Pathian nih a khumhtermi hna kha zeidah an si? Tuak hmanh cucu ruangah kha Pathian nih short term period, short term life a kan pek can ah kha kan can kha zeituk tiang dah kan hman? Jesuh Khrih nih vailamtah cung i a kan tuah piami khamhnak timi hi a menmenmi si lo maw? Kan tuak taktak a si ahcun a menmenmi si lo. I zeidah si mi sual na ngaithiam khawh lo na can le nangmah taksa thil na duh tuk can ah kha nangmah le nangmah kha remind na tuah peng hau. Cross hi ka caah zeidah si timi hi na tuah peng hau. Zeicahdah? Atu hi nau song to kar ah si cang i phaisa hi a tam chinchin cang lai. A hlan lio ah thong nga a neih tawnmi nih thong hra thong 20 neih si cang lai. Kut nih tlaih khawh si cang lai. Cucu zeidah a langhter? Pam a chuah cang lai, harsat a um cang lai timi kha langhtermi si. Ngui ṭamphu um ti lo. Zeidah ṭamphu um deuh cang lai? Pathian a daw taktakmi, Pathian fale a si taktak a simi ṭamphu um deuhdeuh cang lai. Cucu tikah khan atu ah hi pakhat le pakhat kar ah zong ah sa ngui nih pauh lo ya de timi hi a tam tuk cang. Atu Pathian rianṭuantu lak zong ah ngui pauh lo ya de tam tuk cang. Nang zei bantuk Pathian rianṭuantu dah kan si? Atu i eventually kan timi thawngṭha chimmi lawng kha Pathian rianṭuantu lawng an si lo. Keimah cu Pathian nih a ka auh le cangka i Pathian nih motor ka mongh zongah bia a ka chawnh. Khua ka tlon zongah kha arfi le thlapa ka zoh zongah kha Pathian nih bia a ka ruah. Zeidah ka ruah? Arfi le thlapa nan zoh bal ma? Pathian nih a sermi thinghnah thingkung te hna khi nan zoh ah zeitindah nan khansa? Bawipa, Bawipa bia ka chawnh tuah nan ti bal ma? Ti tuah u sih. Pathian nih bia chim a kan duh. Arfi le thlapa khi a ka zoh te ka fa zoh tuah a ka ti. Khua kan tlon i kan kal lio ah kha. Ka kal lio ah kha Pathian nih a ka zohter i ka fa ka ti arfi le thlapa khi ka ti. Ka bia chim ngai hna hlah sehlaw ti. Ka mi ka fa hna caah mah bantuk hi an ceu khawh lai lo te. Ka mi ka fale hna ka dawt tuk ruang ah khan a ti. Cucu arfi le thlapa hna ka zan ah cio ding ha ka tuah piak hna e ti. Cucu tikah kha zeituk tiang dah ka dawh hna ti. Sihmanh natein ti keimah nih ka thisen i ka ṭanh ciami fa hna nih cun a ti. Ka bia an ngaih lo e ti. Arfi le thlapa ka thisen nih ka tlanh lomi hmanh nih pei no a ka ngeih ruangah pei vawlei cung cu hiti hi ka palh le i ka ceuter khawh cu a ka ti tuak hnga. Ka mitthi bak he tla thuahmah. Pathian bia ngai lo hi ka ṭih tuk cang. Ka thinlung te hmanh nih mi pakhat sinah ṭhatlonak thinlung ka neih sual si ahcun keimah le keimah kai cum i ka ṭah. Zei ruangah dah? Kei cu hodah ka si timi kha kai theih. Nang kha man sunglawi na si timi kha nai theih si ahcun ṭhatlonak thinlung in na chungah chikkhat te hmanh umter duh lai lo. Zei? Diamond chungpi ah diamond na nei i cucu diamond ah kha a thurmi kha kemh sehlaw ar ek te hna kemh seh na duh lai ma mah ti khan na hruk duh lai ma? Kan hnawl cawh ko la. Mah bak kha kan si. Cucu ruangah kha Pathian dawhnak biatak kan thei taktak i zei keimah hi zeidah ka si ti kan theih si ahcun Baibal ca kha zulh a hau lo. Baibal ca nih kan hnulei i a kan zulh lai. Mi nih Baibal ca an ret tikah kha aw amah minu amah mipa a nunzia pei si cu timi kha an hmuh thuahmah dingah kha Pathian nih a kan timhpiahmi kan si. Voikhat cu Amarillo ah unau bantuk ka ṭa he ka ṭa ṭu in koi Laitlang lei ummi he kha thlacamnak kan neih ṭi lengmang zal khat ah voi kha. Mah hnu lei zongah kha Pathian bia Pathian sinah Pathian thlarau he a tampi ka ka ṭhancho. I voikhat cu Nai 12 nai 12 cung a si cang. Nai 12 cung a si tikah kha pakhat nih kha mah cu prayer worship leader a si. Pathian a duh ngaimi a si. Mah pa nih khan a dir i a ka timi cu keimah nih a ham thawk a ka timi cu ngakchia zong ih an duh cang lai, raw zong kan ei rih lo nai zanṭim 12 maw, raw zong kan ei rih lo e, tompal te a ran neu i kal u sih timi kha ka chimh. Ka chimh tikah kha mah pa nih kha a dir i nangmah hi khuachia na si a ka ti. A kut dong bak i ka sawh i nangmah hi khuachia na si, khuachia nih a hmanmi nu na si, a ka ngiatnak kha a sau cang. Mah tikah kha mah ti khan a ka ti. Pakhat upa bik kan timi nih kha kanmah te chungkhat chungah upa bik a si timi zong nih kha a dir i a ka ti chih tikah kha bia chim ka duh tuk ko hna te Thiang Thlarau nih ka ka a ka phit, ka ka a ka phit i dai te ka um. Mah ah kha can kha a di i anin ah kha raw kha hiti khi kan ei lengmang cu te thlacamnak kan tuah cu. Tahchun ah tuzarh kanmah inn si ah cu kanmah nih kha raw ka dangh beh hna ti khi mah te kha mah inn ah kha keimah nih kha a toh te hna a toh kha an tuah thiam lo, Laitlang lei khan si. Keimah nih kha ka tuah dih i einak zong kha ka tuah piak dih i Thiang Thlarau nih hi pan te bak hi a ka umter, na mithmai na chia lai lo. Ka ka bak hi ang bak a ngah lo, a ka control ka mouse bak hi. Mah tikah kha tansiang kha kan ei dih hnu tansi ka tuah piak dih hna. Mah i kha inn ah ka ṭin i ka thin hung tuk cang i ti kha Jesu kan ti kha ngan taktak i ka phun, ka phun i inn ah ka ṭin i ka vapa zong nih ka vapa i a tupa kha kan inn ah um ve, a ka theih khawh lo nak ding caah ka te ti kha ngan taktak ka phun au ti ka au, ka au i ka thin hung tuk i ka ziah ti ah cu ka mithmai kha sen dih, ka celh lo. Mah ti khan a ka sawh tikah kha ka celh lo, Bawipa zeidah a si, ka celh lo, zeirang na ka chimhter lo ka ti. Mah tikah kha bia zeihmanh a ka chawnh lo. Ka thinlung ka chenat ti lo. Pathian nih bia a ka chawnh lo chung kei cu ngol a duhmi ka si lo. Mah tikah kha ka vale nih a ka theih sual lai ka ti kha thi te i mah kha ihnak a kan um i ka ih tikah kha chantling ah kha ka ṭah cang, ka ka kha chantling i ka phih i ka ṭah cang. Bawipa zeidah a cang, zei ruang ah dah si, an chimmi maw hman, zeidah si ti ka ṭah i Pathian nih a ka timi cu ka fanu na caah zeipaoh ka tuah dih, kan daw tuk timi kaa khat kha a ka chimh. Cucu nih cun zeidah a langhter ti si ahcun keimah ka hnu zultu taktak na si si ahcun a ka ti. Cucu kha ni in lai ka ti. Keimah ruangah kha mi nih an huat lai ka ti. Zei ruangah anmah design na um lo ruangah si e ka ti. Pathian nih cucu bia cu a ka chimh tikah kha ka thinlung kha a nuam ṭhan i aw ka ti, Bawipa ka ngaithiam law ka theih lo e ka ti. Mah tikha ka um ṭhan i voikhat cu mah a ka timi kutdong i a ka sawmhmi pa inn ah kha i thlacamnak kha tuah ṭhan ding si i chikkhat te. Mah te ka ti tikah khan voikhat cu amah inn ah kha tuah ṭhan ding si zarhpini kha phan i mah kha tindaw kha kan i khuai rih lo. Mah ah kha zarhpini ah kha worship kha a hruai. A hruai tikah kha worship a tuah lio pi ah kha ka zoh i ka fuat tuk amah ka cu ka fuat tuk, ka rem lo. Ka zoh peng, ka zoh i Thiang Thlarau nih khan a ka ti, ka fanu ka dawt tukmi fapa khi zoh tuah ka ti. Mah cu pa si. Ka dawt tukmi fapa khi zoh tuah ka ti. Ka zoh i ka thinhung tuk. Mah tikah khan Thiang Thlarau nih kha ka nunnak ah khan bia ka chimh ṭhanmi cu keimah nih ka dawt tukmi a si ee ka ti. Nangmah nih tah zeitin ah na hmuh a ka ti tikah kha ka thinlung kha a ka thlen ṭhan i Bawipa nangmah nih na dawt tukmi cu zeitin ah keimah nih ka huat huatnak nawl ka nei. Nangmah cu hohmanh nih doh khawh na si tung lo ka ti. Pathian sinah kha mah ti ka chim i Pathian nih khan ka fa ka ti. Amah opinion kha a mithmuh ah kha agree ka tuah hnu ah kha Pathian nih ka timi cu ka fa ka ti. Mah mi pa khi e ka ti. Mi sinah khongsong ṭuan a duh tuk i neya a ngah bal lo e. Cucu ruangah mah ti khan um mi si. Nangmah nih na theihpiah thiam lo ah cu ho nih dah a theihpiah lai timi kha amah a aa ne cheh te kha a ka cawnpiak. Cucu tikah kha Bawipa kai lawm tuk e. Mi theihpiah mi theihpiah thiamtu ah dirhmun ah na ka chia caah kai lawm ka ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a fale hna hi mi nih a kan theihpiah mi si lo i theihpiahtu ding ah leader timi cu mah kha si. Theihpiahtu ding ah kha Pathian nih a kan thimmi kan si. Cucu ruangah kha Pathian nih cucu thil a ka cawnpiak i lesson bak kha teach a ka tuah peng tikah kha kum khat hnu kum khat ka sining kha ai khat ti lo. First ah ka nunzia bak kha discipline a ka tuah, a ka cawnpiak. Ka nunzia, ka thinlung put, ka neihzia bak kha a ka cawnpiak. A ka cawnpiak, ka cawnpiak i nausong ah kha Pathian nih educate ti pingya timi te pawl hna zong kha na lak hau. Na lak lo ahcun nangmah na kut chung i mi tampi ṭhanter ka duhmi um ka ti. Cucu tikah khan na lak a hau a ka ti. Atu Bible chin zong hi Pathian nih Amer Indiana ah na kal lai ka ti. Indiana hi a hmasa bik ah a ka hmuhsakmi cu Indiana hi mi ṭhalo hlong te an si timi kha ka hmuhter. Mi ṭha an mi sual hlong te an si timi kha a ka hmuhter. Bawipa mi sual hlong te na ka hmuhter mi cu zeitin ah ka kal lai ka ti. Ka fale caah pe an rok dih lai cu ka ti. Keimah ca kha ka ruak lo. Ka fale ca pe an rok dih lai cu zeitin dah ka ti. Second ah khan a ka hmuhter ṭhanmi cu na kal lo ahcun a ka ti. Na kal lo ahcun zeidah si ti si cu zeidah ka hmuhter ti si ahcun vancung vancungmi pawl hna kha an ra. An ra tikah khan Pathian biatak i Pathian cu an bia ko na te i biatak te a bia lomi hna kha ka thah dih cang hna lai te. Zeidah si ti sia cu Pathian lei i relationship an neihmi pawl hna kha chance pek ti lo ding i rawkralnak hlong te um ding caah kha Pathian nih ka tuah lai te. Mah tikah khan Pathian nih ka thinlung kha ka thlen. E Pathian nih kalnak kha a ka pek ṭhan. Kal duhnak kha a ka pek ṭhan. Mah hlan ah kha premier cauk khi a ka hmuhter ṭhan. Diamond ngan pipi khi zeidah si mah bantuk in mei bantuk a thlaimi khi ka hmuhter. Cucu ah kha a lin amah i diamond i a ceunak kha a lang khawh lo i mah bantuk a nakmi nih kha a phenh dih. Mah paw kha mah bantuk hei an si e timi te hna kha a ka hmuhter. Tikah kha mah le Indiana hi a ka ti degree an zoh tuk a ka ti. Degree an neih lo mi hna cu an bia chim an ngai duh tuk ro timi te hna te. Amah chin i bawa paw na zong khi a ka chim dih kei cu ka pham bal lo i Indiana lei zong ka theihmi an um lo. Mah ka kan i ṭhial hlan na maw? Mah tikah kha Bawipa nih mah ti khan a ka tuah tikah kha mah ruangah kha kal duhnak thinlung kha a ka pek. Kan ra tikah khan zeidah si ti sia cu raw ei lo zong i raw um lo ah cu ei lo zong i kan um lai ti timhtuahnak kan ra. Laimi tampi um timi kha cu Pathian nih a ka chimh ka theih ko na te i bochan ding ah kai timh hna lo. Bochan nih a kai tim lo. Raw ei ding um lo ah cu ei lo i ka um bak lai timi Pathian nawl zut bak i a rami kan si. I Indiana ah kan i ṭhial tikah khan Pathian nih keimah caah zei paoh hi a sin tik bang a ka chiah piah dih. Ka khuaruah a hal tukmi cu zeidah si ti siah cu Siankaina zong kha hika lei Adult High School ti Access Center ti an au i a theihmi zong nan um men lai. Mah ah kha ka fapa zong kha take care an tuah mah ka diploma kha a kan pek. Diploma 2 year kha ka kai i diploma ka pek. Ka mang ah kha Pathian i mirang holh a ka chimh pah cang tikah kha ka lei ka dang ah kha ka chiah piah tompal i bah than cang a ka tuah piah i mah tikah kha diploma ka pek i mah ah kha atu ka kainak zong hi keimah nih ka theihmi si lo Pathian nih a ka chimhmi si. Pathian nih a ka chimhmi si. Atu ka kainak hi college khi si ve. College i religion i an tuahmi bantuk hi si lo. College sin ka kai tikah kha ka caah har tuk. Voi tampi cu phuah kai tim tuk ko. Nate i kai phuah kho lo. Ka chimh lengmang bantuk i ka duh tukmi si lo. Nate i ka thlarau nih a duh tuk. Ka taksa nih a duh lo. Ca cu ho nih dah a zoh zuam lai? Ho hmanh zoh zoh zuam lo. Hika le mino pawl man hal man u. Ca zoh cu a hal maw a nuam timi ca zoh ho a fawi lo. Research tuah te hna a fawi lo. Page 9 to 10 ti bantuk a tam tuk. Mah bantuk ṭial te hna mah ah kha ṭha te an zoh rih. Keimah caah cu resort tuah te hna a fawi lo. Mah te pawl hna zong kha ka ṭah peng. Mah bantuk tuah caan a phan ah cu depression ka ngah tuk. Ka ka ṭah peng. Bawipa kai din cang ko lai. A si khawh ti lo. Jeju ah ka kal lai. Jeju ah ka kal lai ti zong ah ka kal khawh lo. Ka kharuah bak ha mah hi. Ka kal khawh lo. Kai din lai ti zong ah kha give up duhnak hi a ka pek khawh lo. Pathian nih a ka timi cu ka fa ka ti. Pengya timi mah vialte hi nangmah caah kan timhpiahmi a si ka ti. Zeidah a ka pek ṭhan ti si ahcun Joshua le Kaleb bak kha a ka hmuhsak ṭhan. Mah rampi khi nangmah kan pek hna ti Moses chungah khan a chim i an kalter hna tikah kha cucu ram chung i a neihtu hna kha a ṭhawng tuk. An ṭhawng tuk, an rum tuk, an ngei tuk, an fim tuk. Tikah kha mi cheukhat hna nih cu mi phunphun hra nih cu kan tei lai lo, kan ta si lo, kan si khawh lo, kan sining he zeidah ti an i kaih lo timi bak kha an sining bak kha an i tah. Mah bantuk hi an chim tikah kha Kaleb le Joshua nih cu kan tei lai. Zeiruangah Bawipa nih a kan ti ti. Cucu tikah kha Pathian nih cucu bak kha a ka pek. Ka fa nangmah caah kan chiahpiakmi a si ka ti. Atu high school bantuk i Ado High School Access Center timi ka kai lio caan zongah kha tincha khi Kawlram le tincha he ai khat lo. Algebra ti bantuk te hna khi a tam tuk i ka caah a min kan auhmi te hna kha upside down an si dih, a phundang dih. Keimah Kawlram ah tang nga lawng ka kai. Tikah kha ka caah har tuk. Ti khi thla ka cam i ka ṭah peng, kai phuah cang lai ka ti. Pathian nih thazaang a ka pek, ka kai ṭhan, kai phuak lai ka ti, thazaang a ka pek ṭhan, zanṭim 12 tiang khi ca ka zoh peng. Ti khi ka um tikah kha Pathian nih cucu ti kha ka fa nangmah caah kan tuahpiakmi a si a ka ti. Cucu tikah kha Pathian nih ṭhawnnak bak he vung a ka pek i keimah caah si lo ah cu ho ca dah si lai? Jesuh Khrih nih vailam cung ah a ka pekmi kha ho dah si? Keimah ka zoh i maw a ka pekmi a si, a ka tuahpiakmi a si? A si lo. Nihin ni tiang ka nunmi hi ho ca dah si? Jesuh Khrih thisen thong i a nungmi ka si ruangah ka tuah khawh dih timi bak kha Pathian nih a ka pek. Hallelujah! Cucu ruangah kha ngaithiamnak timi zong kha Pathian nih plenty a kan pek, a tampi a kan pek. Zeidah si a tom te i hman ding si lo. Chim duhmi cu voikhat kan ngaithiam cang mu? No, a si lo. Pathian bang nih zeidah a kan pek? Plenty a tam taktak a kan pek. Cucu ruang ngaithiamnak timi te hna, dawtnak timi te hna kha ayah paya kan hman ding caah Pathian nih a kan pekmi kan si. Cucu ruangah kha u le nau atu le shi kan nun chungah kha pakhat le pakhat karlak ah kha cucu Pathian nih Jesuh Khrih thawng in a kan tuahpiakmi thi kha ayah paya i hman u sih. Ayah paya hman dingah kan pekmi kan si. Kan nun chungah kan hman lo ahcun khoika dah kan hman lai? Na nun chungah na hman si ahcun number one history bak hi a piang le lai. Zeitinah a piang le lai? Nangmah nih ṭhatnak na zul si ti lo i ṭhatnak nih khan nangmah kha an zul cang lai. Jesuh Khrih kha kan chung um ahcun ṭhatnak nih kha a kan zul cang. Auto bak i a kal thuahmah. E ka chimmi saupa cang Pathian bia ka chim ahcu a tampi ka nei i nangmah hi thluachuah nan co tuk. Ziah ti sia cu khua ka tlunnak ah hi zan khatnak ah hi cu Pathian bia ka chim kho bal lo. Ka ka bak he phit bak he ka phit. Ka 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 phit i atu zan cu tampi a ka pek i tunai hla kan sa zong ah kha Pathian nih bia kha a ka chawnh thuahmah i ca ka ṭiami um i ka chimh lai maw, a sau tuk cang lai maw ti khi ka ruah pai. Pathian nih khia a tampi Pathian sinah zeidah si ti sia cu Pathian sin i bia kan hal sia cu tunai kan chim bantuk in kan ṭam ai hram a si ahcun Pathian nih khi Pathian bia kha tampi a kan phunpiak chinchin. Cucu ruangah kha Pathian nih vailamtah chung i a kan tuahpiakmi kha zeitik hmanh ah philh hlah u sih. A si ahcun chim ko an ti ruangah ka vung chim lai i. Baibal ca kai timhmi tu cu ka rel ti lai lo, a sau tuk sual lai i Pathian nih a ka chimhmi a point te um i keimah hi tompal te ka chimh ṭhan rih lai i tete khan nak kha zeirung ah dah Kawl i thla ka cam timi kha nan khuaruah har sual lai. Keimah hi Pathian nih thawngṭha Kawl savi i hiti kan kan ni ṭhen kan um nu ah kha Pathian nih khan na mei le khana ka tuah lai a ka ti. Na mei le khana ka tuah lai a ka ti tikah kha mah kha keimah kha thawngṭha chimh ka cia. I kei hi holh ka nei taktak lo ka ti lai ma Lai holh zong ka thiam lo ca zong ah khi ka sik ka lak lo ma te khi kum tikah holh kan pek lai a ka ti tikah kha i kam na mei le khana ka tuah lai ti mah tikah kha thawngtha ka chim i a dih a dih hnu ah inn ka ṭin i Bawipa na mei le khana ka hmuh tung lo ka ti na mei le khana ka tuah lai na ti na mei le khana ka hmuh tung lo ka ti keimah nih na mei le khana ka zoh mi cu a nami an dam lai ti bantuk na mei le khana kha ka zoh tikah kha a tuahmi ka hmu lo Pathian sinah ka hal tikah kha Pathian nih ka timi cu ka fanu tuzan thawngṭha na chimh tikah kha Kawl holh in na chimh kha na thei lo maw ka ti ka thei lo ka chimhmi kha Kawl holh i ka chimhmi kha ka thei lo i mah hnu ah kha aw a si ma ka ti aw mah zan thawk in kha Kawl Bible ca hi keimah keimah ka caah first ka si Kawl holh i thawngṭha ka chimh si ah cu ka ai ah Kawl ca i Kawl Baibal kha a hlan lio ah cu ka rel khawh tuk lo. Kawl Baibal hi Baibal ca vialte cu Pathian bia vialte cu a thuk cu te. Kawl kan van thiam zong ah kha fluently cu kan thiam lo i mah bantuk Baibal ca chinchin ah cu a har tuk cu. Tikah khan Pathian nih mah zan thawk i cu Kawl Baibal kha a ka tlaihter i biatak te i thla ka cam tikah ha cun Kawl i ka tlai Kawl i ka aw kha communicate ka tuah khawh deuh ti lai ma na tei atu hrawng hi kanmah Khrihfabu zong ah kha kei hi thlacam ka hmang i Pathian bia i khi mah le nu pakhat pahnih ti bantuk te hna kha Pathian bia duhmi hna kha Thazaang a demi hna kha mah bantuk silong i thlacam khi ka tuahpi a caan caan ah kha mah tikah kha Pathian thiang thlarau nih i ah cu Kawl holh a theih lomi si ah cu Lai holh bak hi thla ka camter i awka bak he phunphun a ka pek i cucu vialte cu Pathian rianṭuannak a si mah kha zeirung ah dah Kawl i thla ka cam timi kha tlawmpal te kan chimpiak duh hna i Ka ca ca ka ṭial ca ka hman deuhmi zong hi Kawl hi ka hman deuh cang. I Pathian nih mah bantuk kha ka pek tikah kha tuzan kan ṭhut ah khan zeidah ka cawnpiak ti si ahcun na Pathian hi zei bantuk Pathian dah na re i na zumh timi kha Pathian nih a ka chimh. Ziah ti si ahcun minung hi zeirung ah dah Pathian nih aa ne cheh timi kan chambaunak timi kha kan peh. Kan ngakchia zong ah siseh, khua le kan um zong ah siseh, atu ah siseh, atu i mino pawl hna zong kha tam deuh cu zeidah si? Ziah tiah ziah keimah sinah cucu thil cu a tlun. Ziah keimah hi perfect life ka neih lo ti bantuk te hna kha a tampi um ko. I Kan ane che kan chambaunak kha ai khat cio lo. Zeiruang ah dah Pathian nih cucu a kan tuahpiak si ah cu amah a aa ta cheh bak kha phih a kan duh ruangah a si. E cucu bantuk i kha tuzan ah kha na Pathian hi na Pathian hi atu le law se na piah tan hna phye shin na caah ta na zumh khawh ma timi kha pakhat bia ka hal te. Pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun na Pathian hi thluachuah an pek khawh tuk thluachuah pe khotu Pathian taktak ah na zumh khawh maw timi kha ka hal te. E pathum tiang a ka hal te i hnausong ah zeidah a si ti si ahcun na Pathian hi na buah kha na buah kha piang le khawhnak ding caah khan Na bawa piang le i Jesuh Khrih amah he zungzal nun ding caah an tuahpiak khawhtu taktak a si ti kha na zumh ngam maw timi kha Pathian nih a ka chimhter. Tuak hmanh u, a si ahcun nihin ni caan ah hi Pathian hi zei bantuk Pathian in ah kan zumh? Dama ho cen ah kha kan zoh si ahcun Ba Pathian a biami hna kha zeidah an si? Zeiruang ah dah Ba Pathian kha an thim? Baibal ca kan rel tikah kha Thiang Thlarau bawmhnak kan hal hna lai. Thiang Thlarau bawmhnak kan hal lo ahcu Baibal ca kha history bantuk kan rel lai. History si lo mah kha kanmah i present life paw bak a si. Atu i na ton thuahmah mi thil bak a si. Spiritual bak in na ton thuahmah mi na life ah khan na ton thuahmah mi bak a si. Cucu ruangah khan zeidah si ti sia cu na piah i atu le law se na piah ta na caah na zumh ngam taktak ma bia tak ma na bia tak ma Jesuh Khrih nih na ka daw maw na ka daw taktak maw ti in hal sehlaw voi thum tiang in hal sehlaw nang zeitin ah na leh la Fawi tein na leh khawh si ah cu kei cu kan zumh lo. Kei cu kan zumh lo. Nangmah le nangmah zong nai zumh lai lo. Mah bak kha si. Khrihfa pawl hi Pathian kan zumhmi hi kan biami hi lalaw se piatana hmanh ah phisin khawh taktak ding ah kan zumh ngam lo. Atu i counseling ka tuah pengmi zong kha mah kha si. Pakhat kha harsatnak an ton tikah kha a ka phisin khawh lai lo, ka si khawh ti lai lo ti bantuk hi give up kan i tuah peng. Ka ti pengmi cu Bible caah zeidah a kan pek? Tim phe ma shi to tu ti loka phe ma shi to tu thet ta yui. Ci ro hmu i te. Zeidah te? Nangmah sin i nangmah lei i a ṭantu cu te vawlei i a ṭanmi nak i a let bak i a ṭhawn deuh ngan deuhmi Pathian si e te. Hallelujah. Mah tuk Pathian kan neih sia cu zei ruang ah dah lalaw se kan piah ta na caah kan pek ngam lo. Lalaw se na piah ta na ca hmanh ah Pathian trust na tuah khawh lo sia cu Pathian bia hau lo. Kei cu counseling ka tuahmi pa zong hi ka mi zong hi nu zong seh a dang zong seh ka ti pengmi cu siamah pakhat zong si ve. Ka ti pengmi cu zeidah ka ti? Na piah tan na hmanh ah chichin u ka dih cang. I mah bantuk a sin i ka kalmi hi kai thum cang lai. Pathian rian ka ṭuan ti lai zeihmanh ka ṭuan ti lai lo ti. Aw si ma? Khoika hmanh ah kal law cucu thil nih cu an dawi peng lai. Tei nai timh lai lo ma ka ti. Pathian fale hna cu a tli piahmi kan si lo. A tei ding caah standby i a dirmi kan si. Hallelujah! Pathian ralkap pei kan si cu. Zeirung ah dah kan tli piah lai? No, nemmam. Kei cu ka duh nemmam lo. A duh ah cu ra seh. Na ral te taktak i strong bak na dir si ah cu amah nih an ṭih lai. Zeirungah confident na neihmi pungsan kha an hmuh le cangka i nau a soh cawh ko lai. Zeitik hmanh Satan ṭu ngam lai lo. A ṭih bantuk in um piah si ah cu ah, Phawite ka tei ko la an ti an zawmhtlai ko la mah kha si. Cucu ruangah kha ka timi cu na cheuhra cheukhat hmanh kha Pathian sinah na pek ngam si ahcun zei ruang ah dah lalaw se na piah tan hna hmanh kha a ka a phisin khawh lai te na zumh ngam lo ka ti. Cucu ra Khrihfa kan si taktak ma? Kan Pathian hi zungzal nunnak pe khotu Pathian sinah kan zumhmi cu way la way too far te a hla tuk rih. Lalaw se piatana hmanh ah a ka phisin piak khawh lai ti na zumh ngam lo a si ahcun biakinn ah biakinn pum i na kal lai i lut a hau lo i na ṭin ṭhan hau. Biatak te si. Pathian bia timi hi play a si lo, toy si lo. Very very important thing bak a si. A yi ci tukmi si. Kan whole life bak i kan nunnak bawa a dih lai i a yi ci mi bak si. Kan inn khi kan neih lo si ahcun kan thilri pawl hmuar pho dih lai. Cucu bantuk kha si. Pathian kan biami Pathian hi a um lo si ahcun nang le kei cu hmuapho cia kan si. Mah hi kan i theihthiam tuk a hau. Mah kha pakhatnak si. A pahnihnak ah Pathian nih thluachuah pe khotu taktak si ti kan zumh ngam taktak ma? Minung tampi cu kan zumh ngam lo. Tate khan na ai ka ka lut ṭhan lai. Keimah experience i maw? Keimah India ka ṭhial hnu ah kha Pathian sinah thla ka cammi cu kei cu nu le paw hi rianṭuan ka duh lo. A Mary lo i ka chimh cang. Pathian nih a ka chimhter cang i nu le paw nih rianṭuan a saupi ṭuan ka duh lo. Nu le sia cu ka fale hna zong ka fapa pahnih ka neih hna. Ka chimh pengmi Pathian nih a ka chimh ruangah ka chimhmi si. Ka fapa pahnih ka neih hna, ka fa ngakchia an si rih na te ka timi hna cu pa pakhat nan si ahcun ka ti. Nupi na neih hlan ah inn na caw lai ka ti. Na nupi rian a ṭuan lai payment na pehter lai lo ka ti. Nangmah nih ṭha te dir khawh na nai zuam lai ka ti. Nu nih household job ṭha te tuah ve lai. Mah kha Pathian nih a kan timhpiahmi kan si. Timi kha ka chimh. Cucu ruangah kha atu lio i rawl chup te hna ka chimh zeipaoh na nupi na daw lai. Ṭha te i nang nu le pa rian um lo. Nangmah nai din can ah na nupi rawl a chum peng cang i a ba lai i nangmah rawl na chum piak lai. Ngakchia te si rih pung ka tun cang a thin nu ah ka phumh cang. Ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcu nu le cu zeituk tiang dah a biapimi kan si ti si ahcu fale hi ṭha te kan zoh lo si ahcu a pingpalo i an kal a si ahcu nu le kha Pathian nih thisen a kan hal lai. Pathian nih thluachuah a kan pekmi fale hna hi thisen a kan hal lai. Cucu ruangah kha phone i Phone hi babysitter si lo. Tablet zong kha si ko. Mah kha ṭha te kan zoh hau. I atu cu hika ah kha technology ka kha kan zohter zong ah kha limit kan tuah piak hna an hau. Mah tikah kha Pathian sinah nu le thla fakpi nan cam si ahcun Hauso ca zongah a tampi Pathian nih bia ka chimh. Hauso ca zongah na va cungah zeitin ah rian na ṭuan lai, na va cungah zei bia dah na chim lai timi te hna kha Baibal ca chung i nu ṭha nih cu zeidah a tuah timi a khomh dih. Khuaruahhar bak si. Ka chimh dih khawh lai lo. Pathian nih a tampi a ka awn piak i Pathian thluachuah nan co tu. Tikah kha a tampi cucu Baibal ca kha kan remi lawng si lo ba i Pathian nawl kan zulh tikah kha Baibal ca bak hi vung ti a ra di kan nunnak kan chungah kha a lai ruh zeidah si ruh a carmi ruh bak kha a nung dih bantuk i kan nun chungah kha kan nunnak chungah kha apply a tuah dih a nun dih. Tuak hmanh zeituk tiang na power nei. Cucu tikah kha Pathian sinah mah ti kha ka chimhmi si. Mah le khika lei i Pathian bia ka chim zongah ka ti peng hna. Mah tikah kha inn nan um zongah nan tha thu lai lo, thla nan cam lai. Fale zeitin ah nan tuah lai timi zong Pathian nih an cawnpiak lai timi hi ka ti peng. Mah tikah khan cucu bantuk i Indiana kan i ṭhial zongah kha Pathian nih atu hi keimah te i company ka neih na a hme te si ko na te i ka wingwe ṭha ngai e mah le Pathian nih cucu thluachuah kan pek mah lawng si lo atu in flipping house timi zong kha kan tuah keimah nih a tatet i ka tuahmi business um ka vapa nih kha flipping house kan tuah cucu tuah khawhnak vialte zong cu Pathian nih thluachuah kan pek dihmi si i employee zong kha ka neih na employee ka neihmi zong kha kei cu zeitik hmanh ah ka ua cua ngam lo zeidah zei ruangah Pathian nih a ka control dih timi kha ka theih Pathian a lung ka si lo ah cu thil nih a chem bantuk i a chem lai i a dih ko la cucu vialte kha si cu ruangah keimah sin i rian a ṭuantu hna zong kha pakhat kha an tuah sual ka cung i ka tuah sual zongah kha ka thin hung duk zongah kha Pathian nih hung khawhnak nawl a ka pek lo i nangmah nih na nunzia kha na piah hna lai a ka ti peng voikhat cu rian ka ṭuan a hnu ah ka ṭuan thuahmah lio ah kha keimah nih kha a caan caan ah kha checking ka va tuah piak hna tikah kha mei te hna a ka hmih piak tikah ka thinhung tuk ka thinhung tuk i amah kha ṭin a duh tuk cang i va ṭin ko ka ti a ṭin duh lo ka thinhung tuk na te i Pathian nih kha zeidah si self control kha a ka pek i mui lak bak kha lam ka kal cang khi ka hmai ah um i keimah hi ka mui lak bak i ka kal i ka mitthi kha poh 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 a tla. Zei ruang ah dah ka ka nih a chimh na nain cu ka mitthi a tla ah cu a ṭha deuh timi kha Pathian nih a ka tuahpiak tikah kha ka mitthi kha a tla. A tla tikah kha chimhnak nawl a ka pek lo. I mah kha a dang ka rianṭuan keimah he ka ṭuanpi lengmang mi nu sinah kha Pathian bia chim pah kha ka chimh tikah kha voikhat cu a ton ve. A tom ve tikah kha Chinchin nu ka ti ka thin hung tuk ko na te ne ka ti nangmah kha ka mui thlam ah kha ai cuang i e ka ti ka ti ngam lo ka ti ka ti ngam lo ka ti nangmah hmanh nih mah tutuk in na theih piah thiam i nangmah pension a si ko na na theih piah thiam na ngaih thiam i keimah nih zeitinah ka tuah ngam lai ka ti tuak ma Pathian nih rian a ṭuanmi hi Pathian mi thangṭhat si ko seh. Atu ka rian ṭuantu hna zong a ka timi cu chinchin nu nangmah pong ah kan um ah cu e kan ni nuam me ka ti. Kan ba zong ah hi e kan thinlung ai nuam tuk e ti cucu Pathian nih thil a tuahmi lawng te si. Kanmah cu ṭamphu a neihmi kan si lo. Pathian cu ṭamphu a neitu si. Pathian cu zihmui ṭha a si. Cucu ruangah kha Pathian hi biatak te kan i tlaih si ahcun Pathian cu thluachuah pek khawhtu Pathian si. Keimah fimthiamnak ka nei lo. Keimah hlan i ummi Indiana tampi an um. Cucu vialte zong cu Pathian nih thluachuah a ka pekmi hlong te si. Cucu ruangah khan na Pathian hi thluachuah pek khawhtu taktak ah na zum khawh ve ma timi kha Pathian nih tuzan ah ka hal temi si. Cucu ruangah kha kanmah cio zong Pathian hi a hmasa bik ah mino vialte hna zong Pathian nih a hmasa bik ah na kawl a si ahcun penya yi chin na kawlmi vialte zong kha khoika dah na hman lai timi bak kha nangmah kha ona bak ah chia an duhmi Pathian si. Pathian a bochanmi hna cu Pathian nih ona bak i chia a kan duhmi si. Atu cu ka zumh ngam tuk cang. Pathian nih thil atu hi pek dingmi a ka timhmi um i vision a ka pek dih cang i planning a ka tuahpiak dih cang. Mah cu nikhat ni te kha thla kan cam lio ah Pathian nih a ka chimh ṭhanmi cu zeidah ka chimh ti si ahcu ka fanu ka ti mah thi kan pekmi hi na thinphang hlah ka ti zeidah ka chim ti si ahcu Noah kha timbaw ka sak te tikah kha ho nih dah a tuahpiak e ka ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Noah kha timbaw a sak lio ah kha ho nih dah planning a pek? Ho nih dah phaisa kha a pek i thil tuah ding ah kha ho nih dah a tuah piak ding? Cucu vialte hna kha keimah pei ka si cu ka ti. Luatnak hmu ding caah khan nangmah zong kha cucu bantuk i kan tuah lai a ka ti. Cucu ruangah atu hi Pathian nih planning nganpi a ka pek i Pathian rianṭuantu hna zong hmailei caan ah a tampi kan ṭuanṭi te hna lai. Mino paw, Bible a kaimi paw, timhtuahnak Pathian hmaika ah dingfe te um u sih. Kei cu ka ying khung tuk. Voi tampi cu ka thaba can a tam, ka hnabei a dong can a tam. Natein cucu thil nih khan Pathian nih vision a ka pek nih nih khan ka tha bak hi vung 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 a chuahter lengmang. Ka chim bak hi a chunh bantuk hi vung a ka chunh ka khuaruah bak ha. A ka chunh tikah kha keimah ka nun man um tuk ka nun a herh rih ka ngandam herh rih timi kha Pathian nih kha ka nun chungah ka tuah tuk. Cucu ruangah khan Pathian hi thil lian ngan tuahter ah kan duh. Mi rang holh a holh khomi tampi kan helh hna lai. Kanmah senthang mi hna zong Bible sen an kai zongah dingfel te kai u. Adika cu Bible sen kan kaimi kha si lo. E Pathian bia chungah bia tak te i Pathian awka na theih ma timi kha si. Mah sia cu kei Pathian nih a ka pekmi hi ka tuah cang ti bantuk he a ka zumter. Bible ca nih a timi cu zumhna a timi cu te zumhna a timi cu te a si rih lomi thil kha a si cang te na zumhmi kha zumhna a si e te. Cucu Pathian nih keimah cungah a ka pek tikah kha a duh zong a duh lo zong bak ah kha amah te i ai zumh cang tikah kha ka jing khong tuk kei zong hi ka jing khong tuk ngan pipi bak ka tuahter ka tu a ka tim i cucu ruangah kha Pathian nih zei bantuk dah khamhnak co dingah ka tuah piak hna lai timi pawl kha a ka chim tikah kha mah pawl hna zong kha Bawipa thihter rih hna lah law ti thla ka ca. Bawipa caan ka pek hlan ah khamhnak an co lo ah cu zeitin ah si khawh lai timi kha Pathian sinah thla ka cam. Mah cu Pathian nih international i tuahter a ka timi si. Hope phun kim ai cawhmi caah kha tuahter a ka timi si. Indiana chungah tuahter a ka timi hmun le hma zong kha hmun le hma zong kha mah zat na herh lai timi kha a ka chimh cia cang. Nate i ka lung a fim ka lung ka fimter tikah kha hi ti ka lung kha shake ka tuah i fimter tikah phaisa ka nei tung lo. Phaisa ka nei tung lo ka ti. Nate i ka thinlung ah ka neih cang timi bak hi amah te ai zumh mi si. Cucu Pathian cu ka zum. Pathian nih khua khan dih lai i a tuah dih lai timi kha ka zum tu. Cucu ruangah kha kanmah le kan mi ta suk ca te hna cu Pathian nih a kan com fawi lo. A fawimi te si. A kan com ding ah hi amah caah a fawimi te si. Cucu ruangah kha Pathian bia tak te nai bochan a si ahcu zeitin hna pacawmnak rian ka ṭuan lai timi kha innka an on piah thuahmah la. Keimah hi Pathian dawtnak ka thei hnu ah ka thuak hi a kal tuk. Zeitin ah thil ka tuah lai? Phaisa hi zeitin ah fawi te ka hmuh lai timi khi keimah bak ṭuan lo bak e fawi te i ka thuak hi vung vung a kal dih. E nate i Pathian nih a ka tuahtermi limit tiang kha um. Pathian nih a ka timi cu ka fa kal sua ka ṭih tuk i thla ka cam lio ah ka fa na kal sua lai lo ka ti. Zeidah ti sia tate kan pek a ka ti. Phun thum i a ka pek. Chite sei tabo taku pa de sei shinlin to tabo timi kha mah phun thum in khan a ka pek. Tikah kha zei thil paoh ka tuah paoh ah kha Pathian sin i a rami thil si ah cu fian te shinlin te i ka nei confident ka nei. Cucu paw he pathum he a ra timi si cu Pathian nih innka a ka on timi kha kai theih cang. Tikah kha Pathian nih kha thil kha mah ti kha innka ka on piah thuamah eh Cucu ruangah kha pacawmnak caah mi nih an tuahmi kha copy tuah hlah u sih zangfahnak te i a ran deuh ka chim cang ko lai pakua si cang i copy tuah hlah u sih. Pathian rianṭuantu hna zong kha copy tuah hlah u sih. Pathian rianṭuantu kan si zongah mi Pathian rianṭuantu an si ve mi kha copy tuah hlah u sih. Pathian lawng copy tuah u sih. Pathian nih amah lawnglawng hi copy tuah a kan duhtermi kan si. Mi kha copy na tuah si ahcun mi sizung tlan ah an ton si ahcun na ton ve la. Kei cu mah bantuk kha si ka duh lo. Mah le Pathian copy na tuah si ahcun Pathian nawl na ngeih si ahcun zeitik hmanh a muar an photer lai lo. Pathian cu khuaruahhar bak Pathian bak a si. Nangmah caah hme a thaw tukmi kong na chimh si ahcun na caah a thaw tuk a si lo me. Nihin kha kan lennak muhin kha an tuah i muhin kha a duh tukmi caah muhin kha keimah cu muhin kha ka duh ngai sup paw ka duh ngai muhin kha ka duh tuk tiah khi muhin kha kong store i sang i restaurant ka duh hna sang i kong ka chimh sia cu a thaw tuk. Cucu bantuk i keimah kanmah nih Pathian a yahta Pathian a dawhnak a yahta kan theih si ahcun kan chimmi zong kha a nuam tuk. Mah ruangah kha kei cu voi tampi cu ka khuaruah harmi cu Pathian bia an chim ah hi zei ruangah dah an i cin bal lo, zei ruangah dah an i vawivai peng ka ti. Mah kha ka khuaruah har tuk. Kei cu Pathian bia ka chim ah cu kai cinat tuk. Zeihmanh ka neih lo zongah ka cinat. Cucu tikah kha Pathian bia kan i tlaih hmasa si ahcun kan pacawmnak zongah kha zeitindah pacawmnak na tuah lai timi kha idea Pathian nih an pek dih lai. Phaisa a um zongah idea kan neih lo ahcun zeihmanh san a tlai lo. Cucu ruangah kha Pathian cu kan fimnak a si, Pathian cu kan rumnak a si, Pathian cu kan ṭhawnnak a si. Cucu kanmah caah a si. Nausung te ka chim la. Pathian cu number one. Pathian cu na bawa piang le khawhtu ding ah kha Pathian cu na bawa piang le khawhtu le Pathian he umṭi ding ah na zumh ngam taktak a si ahcun hi vawlei cungah cucu pathum i cucu pahnih te khan na tlinter a si ahcun a law law bak i amah te i a kal thuahmah cang lai. Vawlei cungah Jesuh Khrih he na nunṭi cang lai i vancung ah kal ding ca zongah ready na si peng cang la. Zeirung ah dah vawlei cung hmanh ah Pathian he umṭi nak mi a ta kan theih lo si ahcun zeirung ah dah vancung kai ding kha hmiolin che kan nei ngam. Na theih lomi nu mi pa inn ah va len ding kha nai ngai ring tuk lai si lo maw? Zan va riah ding kha na ngai ring tuk lai si lo maw? Bia chim lo i chun ni tlak na um khawh lai ma? Na theih lomi sinah va kal kha nan na hmiolin tuk lai maw? Excited na si lai ma? Hohmanh kan si lai lo. Kan i kawm tukmi, kan i theih tukmi, mah inn ah va kal lai dingmi cu kan yin khung tuk lai. Zeituk tiang dah kan kal lai? Nai zi zeizah rau lai? Kan hal peng lai, kan i celh lai lo. Cucu kha a si. Cucu bantuk in Khrihfa pawl Pathian fale hna, wake up, kan tho hau cang. Kan tho hau cang, kan i i hngilh lah ti u sih. I hngilh caan a si ti lo. Zarhpini kan i pum i Khrihfa kan si, Baibal ca kan rek no mah kha si lo. Mah kha si lo. Baibal ca nih tampi a kan fianter cang i tampi ka chim ti lai lo. Zeidah a si? Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi kha nang le kei kan caah a si. Cucu ruangah kha kan theih lomi sinah kal kan duh lo bantuk i Jesuh Khrih Pathian he ton lai dingmi kan ngaih timi hi cu a si khawh lomi si. Cucu ruangah kha vawlei cung taksa man nih mah kha a theih si ah cu kan thlarau nih a ton lai dingmi thil ca zong kha ruah a hau. Cucu ruangah kha atu hmanh ah Jesuh Khrih a umṭinak mi kongah excited kan si lo. Pathian nih bia Pathian bia ka hal tuk. Bawipa kan ngai tuk timi a um bal lo si ahcun zeiruang ah dah Pathian sinah um cu myolin che kan nei ngam. Cucu ruangah kha wake up tham a si cang. Cucu ruangah kha biatak te khua i tuak cang an si cang. Cucu ruangah kha a sawsawh i um hlah u sih, kan hna ngam cang hlah u sih. Tuzan kan chim kan ruaimi Pathian nih a thla i thluachuah kan pek piak ko seh. Tampi kai lawm.